SPL. Dua puluh satu in ini ya Allah. Wis pol. Dicek karo Mbak Bulan. Ngecek barang sing teko. Emang ono apa iki? Tapi iki ora asli. Sesuk mesti ra oleh ngerokok. Sing apa? Oh, muser ini fungsinya untuk apa? Ini powernya yang ada di luar belum ada. Bilnya sudah diganti. Dekat titik ketok. Coating powder tapi warnanya abu-abu. Diangkat model mirip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tadi ada yang barusan dari Surabaya. Ini produknya dari Fast SPL Brewo SPL Audio yang dibawa Mr. Bondet. Apa saja yang dibawa tadi ini sudah diturunkan di sini. Yuk kita lihat ke sana. mau tenang kabeh kan. Gini. Nah, yang barusan datang tak sepil. Ini loh yang cari. Sing tas teko mang gitu. CLA series. Wow. Pakai Blizzard wis. Oh, yang dipakai Blizzard. CLA V series. Wah, regane lah piro? Piro, Bos? Roh ya. Harganya belum keluar. SPL V series 21 in. Ini bolas apa? Bolas ya? 12. Ayo, bolong in harus isinya 2. Ini dipakai Blizzard. Ini dia. Oasis yang gini ya Allah. Oasis pol. Awakku lo kilang-kilang. Pisan-pisan ngetok nih kamera. Seger ngene isor AC kok. Terus liyane iki apa, Mang? Sik dicateti, sik dicek karo Mbak Bulan. Nah, aku ya akeh. Hah? Rene. Wong ayu. Nyapa isin? Aja ngono. Ngecek barang sing teko. Emang ngono lho. Kapan teko? Iki kowe? Oh, bareng karo asli. Oh. Bisa menombane yen teko. Nggih. Pirang jenis 37 space. Tapi iki ora, Bang. Nah, ada Jack. Oh, selentik. Tek selentik. AC ini watanono ya. Ayo. AC ya. Bahaya lho jane. Iki lek aneh AC. Ngono. Lho, pantangane AC iki enggak oleh gawe rokok. Ndajal ning mahku ngerokok, poh langsung. Nek sesuk mesti ra oleh ngerokok. Pantangannya AC. Besok tulisannya Godi jeng, kaca. Ini ada SPL. Ya apa konektor? Jack. Apa neh lo? Kowe lho ndeng tak lebone wajah. Apa neh iki? Jack iki 8 in CLA 300.000-an. Iki sing rodok larang. Terus sing ndine sing teko mong?
Teko iki. Yang baru datang. Manajemen. Oh, manajemen ini. 2 biji. Yang 2 box. Sing apa? belum fir DP 480 dan 260. Belum fir. Kalau fir yang seri F. Belakangi. Ini bedanya apa Mas? Tak fir karo Fir ya naik apa auto EQ. Auto IQ. Iku iso roto dhewe. Otomatis. Oh, Nggak no. ada nyeting manual. Oh gitu. Jadi aku nggak ngerti, pancen nggak ngerti. Aku makan pengen roh. Nah pas telo kan paham lah, aku takok langsung. Terus apa nih Mas? Nah yo, iki. Iki apa? Mixer kotak kumpul ngene iki lho. Wow, mixer. Iki fungsinya untuk apa toh? Yo mixer power. Mixer power. Kok bentuknya Wis kayak ada radio nih ya? Heeh. Kayak Ada power-e. ada powernya. Tapi bentuknya memang begini loh. Ini berapa? 10 channel. Ini 10 channel. Harganya 3.650.000-an. Guys. Nah itu. Terus kabel-kabel yang datang, kabel ini Cuma ini. ini Snack saja. 8 channel. snack Isi 8. Nah, snack 8 channel isi 8, panjangnya 50 meter. Wes witok. Power 4 channel. Power 4 channel ini powernya yang ada di luar mana? Belum ada ini. Oh, di sini. Laku kemarin. Oh, laku. Ya yang laku ya ini toh. Kemarin ini datang laku. Ini dia didatangkan lagi karena kemarin sudah terjual. Di barangnya aku jurung roh. Mungkin teman-teman kalau lihat channelnya di SPL Brewo SPL Audio sudah tahu. Nah. Sopone wis witok ya? Diganti ya. Fasternya diganti. Fasternya diganti. Adijaya. Oh iya. Grillnya sudah diganti lor. Sakboke diganti. Kemarin kan tulisannya Adijaya. Dan ini sudah tulisannya. Sudah tertulis Faster series. Yes. Ini yang ganteng ya. Putih resik kayak telo. Oke. Tapi lek wonge ra resikan mah lomot. Tenan. Heeh. Untungnya Mas Telo lagi bersih. Nah. Wonge cenumut ra masalah, penting boke resik. Oh, resik tenan. Iki kudu resikan aja. Rega titik ketok. Itu tampilan dari depan seperti ini lor. Grillnya iki apa dicat ya Mas ya? Maksudnya apa dia no? Iki aluminium apa cacetan ya? Kayak kuwi lho sing dibakar kayak Kering cate. jenenge apa to? Powder. Oh, powder, coating powder. Coating powder tapi warnanya abu-abu. Di coating powder. Agak samping, tampak samping seperti ini. Ini untuk meletakkan speaker. Pegangannya juga banyak. Ada 4. Ini yang untuk diangkat model miring, vertikal. Ini mau horizontal ngono. Nah, seperti ini. Skrup L. Untuk bagian belakang seperti ini. Jeknya apik ya. Ning, apa jenenge? Bagian belakang. Nah, seperti itu. Kurang titik. Ya wis ngono ae lur ya. Matur suwun. Siap. Wis kapan-kapan ketemu neh. Ora kapan besok rong dino kan libur. Amin. Yo, lali ndelok YouTube SPL. YouTube SPL monggo di-subscribe lur. Brewo SPL Audio. Semua media sosialnya itu, TikTok, YouTube, Facebook, apa nih? Instagram. Nah, seperti. Oke, see you next time. Nah, bersama Mas Telo. Yuk, kita keluar dulu. Itu infonya dari SPL Audio. Mohon maaf lur ya bila ada kesalahan kata dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.